Sing juari. Sing juari. Sing juari. Ini cantik. Aduh. Siap. Serajangan dong. Ini cantik. Jauh-jauh pipiné kan né macan ompong. Ini mau belum, eh? Udah tulis sing juari udah ngerosnya bikin aku mau bilang. Makanya tak macan sama gendeng pipin aké terus. Iya. Nggak ada ngomong. Lu udah ngancam. Oke. Udah saya beli. Iya, melang ngomong, cai. Udah bikin aja kita. Ya, cai kawin nih. Iya. Cai mau ngomong, cai dia metu. Cai pantasnya jatuh, kayak carane. Hah? Cai dia metu. Nih, dua orang sih. Nah, sing kayak. Udah kita tahu gitu. Sing juari. Sing juari. Sing juari. Lah. Mula dong, mula paman ke kesempatan. Ini bikas sih, udah dipalakan aja dulu lah. Nah, nah. Pakai sing terima. Ada dia, ada dia. Cai super set aku, Dia sing dulu, dia sing General ini di depan orang banyak. Ini dong, Ci. Iya, dia. Hah? Jani saja, Ci Bani. Jani apa kena? Beli cakep orang ini. Tawa kosong aja nih. Beli. Beli. Beli Ucok. Beli Ucok. Sing anu, sing anu, ati ngeling, ati ngeling. Awas, cici, baru. Ya, ya, aku buyung. Sini, dapat, sini, dapat. Wah, ini, ini. Loncat jarum, wah. Ya, nah, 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 nah. Kok pipi ini berjalan macan ompong. Nah, ini gigit traktor dong. Kamu ngalih nang tengah langsung aja ngomong kalau aku. Ya, punapi. Iki tuh berak. Ini berak saja. Iki di hari, di hari. Sing dadi ada paman. Berak, apa? Cekel saja. Kan yang ada kita, yang ada kita abang Nyonyo. Apa sih kita abang Paman? Cek, cek. Cek. Iki, cek, iki, cek, iki, cek. Iki, cek. Ini apa kan, cek? Ah, ngomong lah. Beda, beda. Kulo nas pedang. Beda. Iki, betak bahasa Inggris oleh mana anjing itu? Masa kau, Ci? Ngalih gaé ci dak tua. Tampil ci manonor. Kolon ci masuk kertas kita. Jangan itu, Mas. Ya. Nah, duduk sana. Aduh. Udah sing jaga lah, nak muda. Demen nyangga nanti. Alhamdulillah. Ah, nak muda gitu aja nanti. Demen kan, kan, nanti keplak. Itu, lo. Ya, nak sama aja nanti. Betakon dia kan, beli cantik cemburu lah. Kalau dia nggak tahu. Ya. Udah. Oh, nggak marah. Oh, ini bumi. Saya pikir dia ada di Jerikian. Ada apa mulih? Beli. Beli. Beli ngerot kan beli makin. Itu cari beli. Beli. Aku dia mau. Ini hari malam minum. Kéné suba parekan gelah konyang, buduh gelah, buduh mana? Buduh. Gajah dadi nak buduh. Nyén pawang buduh, eh. Nyén pawang buduh. Nyén. Oh. Rumah sakit jiwané nih, siap udah. Kalau lepas bungutnya ke dalam buduh. Itu urusan setrum ya, Mama. Oh, Mama, Mama setrum, ya. Setrum, ya. Bener pun bungut itu. Dia nama setrum. Beli. Beli Petuno. Masih bebajang. Yang mau 17, mau dua masa umur. 17 ini 37. Kan 37, beli buat tangsa nang sekat. Oh, masih. Masa ini kalau yang ini di bumi ini. Doang kene, Pak. Panten repot, panten repot. Ada man beli betajan. Mau dudukan. Tuh, betajan kan ramang. Beda tuh, anu duwe ini dadi bangsia. Saya masih ada. Mama Yaji sugih. Pak duwe bangsia kayak apa? Aja ya. Eh, Dut, Dut, yang bawah. Orang daerah ke belakang. Hei, ini ada nanti tahu. Dut, tawang dah. Eh, iya, Dut, ada yang ngelah apa, Pak? Nah. Di Paman Agung tadi, di Lekanan, itu di Kultorepan. Sengkel kena, tugas yang kemudian itu. Tanahné mau petanggung masuk, kurangné beban biaya. Siap, siap. Carik beban. Eh, iya, teko, iya, teko. Eh, iya, teko. Biasanya kan nang bulan ada laporan. Woi. Bulan. Ija cicing di Paman Agung tuh. Sira nikang palu moco dewa cicing. Kan cicing di Paman Agung taplok motor. Ibi panak pamané ke puri, gesang ling cicing kesayangané. Tuh cicing Paman Agung, eh. Bangga. Pinahang titiang, titiang nikang palu moco dewa cicing. Tiang paman orang tua cicing. Paman sing cicing. Lengken cicing, paman. Tuh, bidu-bidu. Oh. Sami mangkin titiang tangkil ring ajeng palungguh. Mula harus gitu ngomong pada aku. Memang harus gimana aja, aku paman komen tangkil bulan sing tangkil. Oh, paman, man ngayah di korekan, kalau mau kemit di gua lawang itu. Ini udah dekat lelawang di bungut deh. Kumis, ini kumis lelawang. Sing lelawang. Ini kumis. Ini akar gigi. Oke. Bosan sekali. Berubah profesi Paman Dedi. Berubah profesi. Dagang batu akik. Saking puniki. Banyol, banyol. Ini sing banyol, bani ya Paman Maya kan, saya ini. Bukan mau dia gede. Gede, gede, aku gitu. Oh, gitu. Mama. Ya. Lo udah Paman sing kayak tangkil ini. Nawi nani puri niki Gusti, mawinan nénten naonin tangkil, kudang sasi sampun ditu dados sekian. Aja tapi laporan ada. Yén orang cai bisa. Palungguh Gusti. Bener, memang itu uli alit ngantek buah. Sakaning baktin bener ring Ida Sang Bhagawan cai. Mangkin galah paling becik. Galah. Putraning kurenan. Sané mangkin lunga tengahing wana nunas saja. Apa hubungannya jadi ya? Sinah itu. Sadurungé Ida pacang lintang, titiang pacang belajar. Yang kok bisa mapayas? Mapayas. Rerajahan pacang kami ini tiang. Ora dina guna-guna. Kan, ngomong kéné, Restu. Yén sampun Palungguh Cokor I Déwa. Sinah jegég mulih Palungguh Cokor I Déwa. Kan disuruh jegég. Ning, duh, paling. Ada yang, nih, marep tuh. Nih, marep batik tuh. Nih. Oke, lo daya apaané? Mas, Paman. Ya, Nduk. Tugas ada lah. Aku menugas lah ini. Éling Palungguh Cokor I Déwa. Duk kaon masuk. Jengah titiang dados pengabin Palungguh Cokor I Déwa. Nah, mangkin. Mangkin kan wilayah Paman. Amin. Iya, sira. Palungguh Cokor I Déwa. Dados titiang Palungguh. Oh, kenapa, Man? Nah, apa boleh, Bang? Lurus jadi. Ayu, yén nénten kayun, Badung hidup laiban. Ayo, Pak. Tunjukkan kejantananmu. Dasar kamu mula laki-laki playboy. Playboy. Hah? Ya. Sang Hyang Déwa Cai. Apa sih, ya, tuh? Inggih, inggih. Tatkala kepepet. Ayo, kebelah. Jaga buah, gitu, dong. Inggih. Main paksa. Jadi, kamu ini, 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 ini. Udah, nggih. Udah, udah, udah. Ini. Sané mangkin titiang pacang rajah Palungguh Cokor I Déwa. Apanya rajah? Rajah, eh? Tapi sané pacang aturang titiang Palungguh Cokor I Déwa. Oh, nah, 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 yang, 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 itu. Yang, yang, yang. Sané mangkin. Tengkleng cokor Palungguh Cokor I Déwa. Tengkleng. Atur. Besan gak ini? Udah sakit ini. Ini kan. Dos. Selep lidah Palungguh Cokor I Déwa. Selep. Tengkleng si selep. Inggih. Sekarang langsung dia yang mana? Titiang pacang ngrajah lidah Palungguh Cokor I Déwa. Wes. Dados Palungguh Cokor I Déwa masang jurus. Udah macam-macam lah. Sangsok masih. Mau keris kena pelayang. Kau cakap mana ya saya? Keris titiang puniki sané pacang titiang rajah lidah Palungguh Cokor I Déwa. Oh, awas kita kemana? Klem Palungguh Cokor I Déwa. Waduh, jangan saya ayah itu, kayaknya ini. Sastra. Oh, sastra. Sané munggah, sané mangkin melajah mamargi dumun Palungguh Cokor I Déwa. Melajah mau jalan? Aduh. Maksudnya mau jalan Bang Ike? Maksudnya anak istri. Kan aku Sekadi nak istri sané tiosan. Eh, Paman, yén kok gedé, kakak saya biar kengken yang berjalan jadi yang berbuat. Oh. Nah. Sané mangkin macecingak Palungguh Cokor Déwa. Tapi sini. Yéning Palungguh Cokor Déwa. Nah, siap, bener, bener. Oke, yuk. Cai kadén sebenarnya. Ané jani ibu pamargin gelah. Bakal alas tutupan. Sampun sami, sampun saya itu. Bekal sampun. Sampun begawan. Nggih. Walau dia ingat, dia masih bisa. Bagus. Dados wénten ogoh-ogoh. Dados wénten ogoh-ogoh. Ini jadi ada ogoh-ogoh, mah jangan kena. Larang kena. Jelek-jelek itu. Gendingin, gendingin. Nah, istri demen gending. Tumbén aku ganti anak alas ke kéné. Tumbén aku. Tumbén kéngkén. Tumbén aku ganti alas. Men kena sini kéngkén. Iki penggunanya asal usul itu kan udah nanya, nih. Itu jejak nanti. Ini gue bangunan-bangunan ini jadi nginep tapi di alas ya. Wéh, éngkén raos-raos nak lingsir. Yén di alas nepukan nak lu. Soalnya nak batisné atep sing ngajak pertiwi. Mungkin titiang lalu nemu. Atep, atep, atep. Atep tuh. Sing atep. Sing ngantun di tanah, sing ngantun. Sing. Ah, di tanah, dari ngantun ya, tuh. Wéh, sing ngantun di tanah. Ngantun selat kaprek. Selat kaprek. Yén sakadi sapuniki, napi becik niki kénten. Ah, niki nak istri. Rayu, no, rayu. Oh. Rayu. Rayu, no, rayu. Ah, gini. Ayo, sing gede, gede. Hah? Ini misi metakon. Ah, gede 100 meter. Oh, aduh, ini 100 meter. Lén 200 meter, bener, Bu. Sing genah. Ulian joh sing genah. Ulian joh 100 meter. Nggih. Ada gending 100 meter, lain 100 meter, ya, Bu, betul. Ya lah, gending-gending. Ah, ah. Satu kali dua, nya. Satu kali dua. Nya, bareng. Apa itu? 1 kali 2 meter. Ya. Oh, 1 kali 2, ya. Oh, 1 kali 2 meter, dagang saté tusuk. Hah? Sing. Itu Lord Rajapati. Nih. Pati udah timpal udah. Men ci ngorang gending 100 meter. 100 meter, wénten gending 100 meter. Tiang lah, 100 meter. Ini kalau gending, nah, gending 100 meter, ya. Oh, ini lah. Ini kali ini ingat pas berjalan, cowok. Tiang kesah mumpung. Cok, apa kita mau? Tiang ini. Oh. Kén gending. Sing ja sombong. Ah, ikan. Sing ja sombong. Beli mula muani cagur. Apa buin yén kanti kumis beliné buka. Pasti enak, nak lu pada baper. Manis kemih kan beliné. Tuh nak pikir ati mutah tuh. Apané manis? Ané lengkong dadi leser. Siap ngaé tangkah iluh ngeder. Rasa kadi makeber. Nak ngorahan ganteng beliné. 100 meter. Wih. Oke. Terus er, terus er. Dan 1 meter tuh nah. Iya, satu. Secara gampang dia orang. Ganteng beliné 100 meter. Yén iluh nolih ulih di duur tower. Jadi duur tower kan boleh 100 meter. Lén bak seragama. Ini nak ngodong apa mau gending? Ganteng beliné 100 meter. Yén iluh nolih beliné, tong bibitné bunter. Ganteng beliné 100 meter. Yén luh nolih beli uli duur helikopter. Nak kéngkén nak sing ditu kelihatannya. Ya, toh. Nak kéngkén nak sing ditu, nak kéngkén nak sing ditu. Tungkap beliné 100 meter. Dan 100 meter. Emus kok ban-ban bun. Ini kali, ya. Kéné, kéné. Sapi, lé. Kéné. Carung yung awakné. Hah? Ini kan? Carung yung? Yé. Nih, orang carung yung, dia yung man ngene. Si jadi apa yang terkenal? Bodi kering, ah, bodi kering. Buat kering, otot kering. Otot kering. Ini otot basah. Oke. Demen. Hah? Apa? Apa ya, Bang, sama mémén? Disampo ida sama mémén udah. Berikutnya si pemalu. Bila kau tetap wajahku saat kau remas jemari tanganku, hatiku membisu. Entah apa ku tak tahu. Diriku menjadi malu. Kenapa baru? Kenapa tidak dulu? Kita mau palu. Banyak, banyak. Hari Minggu yo ke Munggu. Ke Munggu. Tapi pakai baju biru. Ajak itu apa nak itu? Beli nama si bucu. Beli nama si Barang legu. Menangis di bucu. Beli nama sambil maju. Beli maju masuang alu. Alun beli. Aku sing ngapulu. Bisa lepek layar. Kela-kela kapit yuyu. Misi-misi karang kumu. Rohku. Soléh terus niki ring wana, saget nama gending. Laju. Onyang. Wénten nak di alas sekadi sapuniki itu. Jona istri. Aksamayang titiang. Apa kabar ya? Aduh, titiang mau kita kene. Ini ngeliat ngelimbangi. Nawi puniki. Té mirib leb-leban di rumah sakit deh. Sing, bener, buang pasiennya di dunia tuh, itu. Iya. Awak traktor kan sopir. Hah? Supir traktor, kéné jeneng supir traktor. Kemudian lolos gitu anu sakit. Terlais. Ini yang buat gitu. Jero. Ya. Dados jeroné wénten mriki ing telenging wana. Nggih. Sapasira wastan jero tur niki panduwéran aku. Nah, bisa jero anyang-anyangan. Domicilio mata. Boleh dua. Ada, ada. Kamu tahu. Pasti kamu tahu. Sengkala tuh. Ini muncul. Ini cantik. Ini aku. Udah berapa kali aku. Sebelum prank. Hah? Ipun pun juang dalu. Masalahnya itu dunia. Siap. Biasanya sama pengina. Wéh, mau bakat, lalu ngesek, dia mau musuh lalu. Ini talung konyol lu kudiang-kudiang. Bisa bareng. Ini kalau besi apa? Bagong. Niki ring Telenging Wana sampunang kuda yatna. Siruh ni. Siruh ni. Titiang sangsaya manah titiang. Kawinan bener ni patut penasaran. Nyén nyén nawang nak kéngkén apa? Wih. buruk pada orang lain. Yén berpikiran negatif, ané teka negatif. Niki nak telengin wana, jeg saget wénten nak istri. Apa ayu tidak mendapatkan sesuatu di telengin wana? Daya basang apa kal alih? Ulungan durén, buah dan leci. Sing ada apa kan sakit di alasan. Apakah orang itu selalu menakutkan? Pas lari nyuruh bodong di alasan. Jadi, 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 kadi bidadari rasanya. Nah. Bini becik takénan. Sakadi pitakén titiang sané wau. Inggih suwedasa nama. Inggih aran panegara puniki. Nggih, jero, jero nak bagus. Beli kéto ja tiang. Ada tiang mau beli. Yang te. Beli. Niki mawasta Jagat Pejahraya. Tiang mawasta Diah Bedawati. Jagat Pejahraya. Heeh, beli kalau mau kita. Masih pas tiang ngiring. Yén sapuniki, I Déwa taler niki semeton. Iya, iyalah. Menyamé, menyamuk. Beli saking jagat Korea. Oh, men beli tanggal mau dija niki. Prayojanan beliné wantah jagi ngungsi wana. Ngruruh Ida Sang Satu Gunawan. Jagi tunas. Belajar anggo. Belajar. Duaning munteng beliné mangkin jagi ngerah. Bénjangan malih, bénjang bunga beli jagi tangkil ring Ida Yaji. Dua kurang lagi mangkin. Mangda waktu galak, samaya. Bos makan beli. Ada mau belum, ada mau wedang, dan kéngkén. Masa pas lewat di kulit yang beli dan simpan. Beli wau sampun ngombe boyong. Nggih, nggih, lanjutan kasih. Segala ni. Becik, becik.